Kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu Qaqortumiit Sisimiuniillu raatiukkut TV-kkullu toqqaannartumik qineqqusaartitsereerluta maanna Ilulissani atuarfik Mathias Stockimi qineqqusaartitsinissatsinnut piareerpugut. Avannaata Kommunia Kujataani Ilimanaminngaanniit avannamut Siorapaluk tikillugu isorartussuseqartoq kommunalbestyrelsimut maanna qineqqusaarfiuleruttorpoq. Unnuk manna ima ingerlatissavarput, tassa pingasoriarluta 45 minutsikkaartunik qineqqusaartitsissagatta. Taakku akornisigut minutsini qulini unikaallattarumaarpugut. Qineqqusaartullu unikaallannitsinni paarlaakkusukkunik paarlaattarsinnaapput. Qineqqusaartut maani peqataanissassinnut tassunga qilanaarpugut, taama tusarnaartuninngaanniit apeqquteqartussat taamatuttaaq qilanaarilluinnarpagut. Erseqqissaatigissavarput ileqqorissaarnissaq pingaartikkatsigu, meeqqat inuusuttuaqqallu aamma isiginnaarmata. Isiginnaarluarisi. Oqallinnerup ingerlanerani apeqquteqartunut partiit tamarmik minutsini marlunni akissuteqartarsinnaapput, taanna piffissaq qaangerneqaraangat tullianut ingerlaqqittassaagut. Inussiarnersumik aamma kaammattuutigissavarput apeqquteqartut apeqquteqaataat ataqqillugit taakkununnga tunngasunik akissuteqartoqartassasoq. Unnuk manna qineqqusaartitsinerup aallartinnissaa sioqqullugu ualeq partiit maani makitsisinneqarnikuupput, tassa unnuk manna qineqqusaarneq aallartillugu minutsimi ataatsimi aallarniinissamut periarfissinneqartussaagamik makitsinerlu najoqqutaralugu taamaasillutik uani taamatut tulleriinneqarput. Taava tassa minutsi ataaseq piffissaralugu maannakkut imminnut ilisaasissapput. Makitsinermi Demokraatit siulliusussanngornikuupput. Demokraatit, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Ataqqinartoq Avannaata Kommuniani qinersisartut. Aatsaavissuaq Demokraatit oqaluttuarisaanerani taama amerlatigaluta Avannaata Kommunalbestyrelsianut qinigassanngortippugut inuit quliulluta. Arfineq-pingasut Ilulissaniit, marluk Uummannamiit. Taama amerlatigilernitta takutippaa Kalaallit Nunaanni Demokraatit politikkiani soqutiginnillutik tapersersuillutillu suleqataarusuttut amerligaluttuinnarmata. Politikki inuup peqqissuulluni kiffaanngissuseqarlunilu ineriartornissaa aallaaviuvoq. Piffinnik ineriartortitsinermi sutigut tamatigut suliniuteqarpugut, inuit peqqissuullutik ineriartornissaat, inoqatillu inoqarfiillu ineriartornissaat anguniagarilluinnarparput. Avannaata Kommuniani innuttaasut atugarissaarnissaat sutigut tamatigut pingaartitaraarput, minnerunngitsumik suliffeqarfiit namminersortut aalisartut ilaalu ilanngullugit aningaasatigut ikiffiseqataasasut tapersersugaarpagut. 1. april qinersilluarisi, Demokraatillu eqqaamagisigit. Minutsi ataaseq qaangiuppoq. Tulliullutik minutsi ataaseq ilisaatissinnaapput, Naleraq, takanna. Ataqqinartoq qinersisartut. Qujanarujussuaq qinersinermi kingullermik Naleqqamut tapersiisimasunut. Naleraq sinnerlugu Avannaata Kommunianut 19-iulluta ajupataarata qinigassanngortippugut sulinissatsinnut piareersimalluta. Aalisartoqarfissuarmiippugut aamma takornariaqarfissuarmi. Talittarfeqarnikkut, puttasoqarnikkut, illoqarfinni nunaqarfippassuarnilu suliassarpassuaqarpugut. Aamma Ilulissani qinngunnguani qaartiterineq nunagissaaneq Naleqqami siunnersuutigisimasarput inaarlugu suliarissuarput. Illoqarfiit nunaqarfiillu pingaartumik upernaakkut niviukkanik quperlunillu maajunnarsisarput. Eqqakkanik ikuallaasarneq atuutilersittariaqarpoq. Ikuallaaveeqqanik Issittumut naleqquttunik inoqarfinni tamani atugaqalernissarput sulissutissatta ilagissuaat. Minutsi ataaseq. Aprilip aallaqqaataani qinersittuarisi. Qujanaq. Tulliullutik ilisaatissapput Inuit Ataqatigiit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Qanimut oqartussaaqataanermut sulinissarput ukiumi aggersumi aallartilerparput. Tunaartut nutaat tikkutilerpagut, tamannalu aamma peqatigalusi ingerlatissuarput. Anguniassuarput qanimut oqartussaaqataanerup inoqarfinnut uteqqinnissaa, inoqarfinni qinikkat pisinnaatitaaffilersussuagut innuttaasumik qanimut sullissisut, borgmesterimut utaqqinngikkaluarlutik innuttaasut tikillugit suliaqartut. Inunnik innarluutilinnik utoqqarnik sullissinermi isumassuinermilu nuna tamakkerlugu aaqqissuusseqqinnissaq pinngitsoorsinnaajunnaarparput killiffitsinni. Suliassaq Naalakkersuisut aammalu Inatsisartut peqatigalugit aaqqissuuteqqissavarput, assaat kissalaartut kommunimut uterteqqinnissaat anguniarneqassooq. Inuussutissaarsiornermi siuarsaataasumik aningaasaliissuteqartarnerit nangeqqissuagut. Takornarialerinermilu aningaasaqarnikkut kivitseqataasussaanermi aqqutissiuussinerit najugaqavissut aallaavigalugit, najugaqavissut aallaavigalugit aqqutissiuunneqassapput. Tamanna atuisut peqatigalugit ingerlatissavarput. Suleqatigiissassinnut qilanaarpugut. Qujanaq. Taava tulliupput Atassut, minutsi aallartippoq takanna. Nutarterisa, maannakkut kommunerput pisariaqartitsilerpoq nutaamik siulersorneqarnissaminik, tassami maannakkut kommunitsinni suleqatigiusugut assigiinngitsorpassuarnik aatsaat taama siammasitsigisumik inissisimareerluta angusat imaannaanngitsut angusinnaasimavagut. Kommunerput ersiuteqarpoq ineriartornikkut sinerissap sinneranut nuannaartunartumik. Taannalu nangittariaqarparput, aalisarfinni aningaasarsiorfittut annerpaajuvugut, takornariaqarnerpaajuvugut, aamma maannakkut mittarfik naammassigaluttualersoq atorluarnissaa eqqarsaatigissagutsigu. Aatsaat taama ataatsimoornissaq pisariaqartigilerpoq, immitsinnut akeqqersuunnata nunaqqatigiittut ataatsimoorsinnaasariaqarpugut, Ilulissaninngaanniit Qaanaaq tikillugu tamatta mittarfik maaniittoq iluaqutiginissavarput naammassisussaq, taannaasariaqarmammi inuussutissarsiornitsinnik siuariartuutaasumik inissiffiusussaq, taamaattumik soorlu Atassutit siulittaasorisimasariaqartartoq, politikerinngoranni imaassanngilaq inoqaffattoq, kiffartuussissooq, kiffartuussinissatsinnut piareersimavugut, aamma siuttuunissatsinnut piareersimavugut, tassa Atassut. Taava tulliullutik Siumut, minutsi aallartippoq takanna. Tamassi tikilluaritsi. Avannaata Kommunia nunatsinni aningaasarsiornikkut pingaarnerpaaq. Ukiut sisamat qaangiussimalerput kingullermik qinersinitsinniit kommuni aningaasarissaarporooq pilliuteqarsimaqaalli innuttaasut, meeqqat assoroorput, inuusuttut assoroorput, angerlarsimaffiup avataani inissiinerit aatsaat taama amerlatigipput, ilinniartitsisut assoroorput. Ataqqinartut utoqqaat najugaqarfimminni sapaatip akunnerani ataasiaq marloriaq taamaallaat kalaaliminertortinneqartarput. Pasta kartoffelmosillu ulluinnarsiutigivaat. Suliffissaaleqisut aatsaat taama amerlatigigaat. Sanaartorneq unilluinnarsimavoq. Aatsaat taama assassortarissani suliallit suliffissaaleqisut amerlatigipput. Nunaqarfiit puigorluinnarneqarsimapput. Mittarfissuartaalerpugut aatsaat taama inissaaleqineq annertutigilerpoq. Imaani inuussutissarsiortut avatangiisimikkut atugaat aatsaat taama ajorsitigipput. Takornariaqarneq soqutigineqanngilaq. Aquummik Siumut tiguseqqissalluni piareersimavoq. Taava kingulliullutik ilisaritissaapput, ilisaritsissooq Qullerminngaanniit takanna. Qujanaq. Avannaata Kommunia tassaasariaqarpoq aalisartunut piniartunullu aningaasaliisoq. Aalisartutut piniartutullu innuttaasuuffigissallugu tulluusimaarnartoq. Avannaata Kommunia tassaasariaqarpoq najukkanik tamanik sannaveqarluni umiatsialeriffilik innuttaasutut najussallugu tulluusimaarnartoq. Avannaata Kommunia tassaasariaqarpoq puisit amiinik tigooqqaaveqarnermut toqqammavassiisoq piniartutut najussallugu tulluusimaarnartoq. Avannaata Kommunia tassaasariaqarpoq aalisartunut piniartunullu pitsaasumik aningaasaliisimanerup kingunerisaanik innuttaasunut atugarititaasut pitsaanerulernissaannik anguniagaqarnermut akissaqarnerulersoq. Avannaata Kommunia kusanarnerpaamik kalaaliminerniarfilik aammalu maani kalaaliminertortarfilik pilersinneqassooq tunisallu tamarmik isertitatut piitut taaneqartassapput. Tamakkununnga anguniakkanut ilaseraassi aprilip aallaqqaataani salloqittarnisinga qinerniarisinga. Qulleq qujanaq. Taamaasilluta partiit ilisaritereermata Inersuarminngaanniit apeqquteqartussaq siulleq piareersimavoq takanna. Siulliulluni aperisussaq tassaavoq Lis Møller, innuttaasunut sullissinermut tunngasumik apeqquteqassaaq takanna. Qujanaq. Avannaata Kommuniani innuttaasunut sullissinermi inunnik isumaginnittuarfimmi inatsisit atuuttut malillugit sullissinissaq pisariaqarpoq. Soorlu ataasiakkaannguaq assersuusiulaarsinnaavunga, siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit nakorsiamut uppernarsaatigartut ilaatigut ukioq ataaseq sinnerujussuarlugu utaqqisinneqartarput. Imaluunniit aamma inimut taperneqartussaagaluit itigartinnaartarput inatsimmi malillugit pisinnaatitaaffigigaluarlugu. Taavalu aamma oqaloqatiginninniartut saaffiginnittut sivisoorujussuarmik attaviginiarneqartarput. Tamakkua tamarmik inuttut naleqassutsimut taavalu aamma kinaassutsikkut innarleqataasinnaasarput. Borgmesterip tusagassiuutitigut nassuiaatiginikuuaa inunnik isumaginnittuarfimmi sulisoqarnikkut ilungersunartuusoq. Taava una paaserusuppara kommunimut iserussi, isertut qanoq iliorlusi inunnik isumaginnittuarfimmi sulisut inerisarniarpisigit. Ila nalunngilarput aamma sulisut amigaataapput inunnik isumaginnittuarfimmi paarlakaattorujussuullutillu. Inatsisitigut sullissinermi qanoq iliorlusi aamma qulakkeernissaat atuutsinnissaalu sulissutiginiarpisigit. Qujanaq. Lis Møllerip apeqqutaanut kina siulliulluni akissuteqarniarpa? Aqqalu Clausen. Jeremiassen, takanna. Jeremiassen, ja. Qujanaq. Lisse, qujanaq aamma apeqqutigisarnut. Tassami sagsbehandlingi eqqarsaatigissagaanni ataatsimut ajoraluartumik maannakkut nunatsinni immaqa sineriapput tamaat taanna nassuerutigisariaqarparput ajornartorsiut. Inunnik isumaginnittoqarfikkut ingerlatsineq kommunimut sorlermulluunniit pigaluarutta unammilligassarput tassani imaannaanngitsupilussuarmik ingerlavoq. Tassami qivialaartigu avannarpariartortilluta ajornarsiartortarporluunniit atorfinnik inuttassarsiuussigaluarluni inuttaliisinnaanissaq. Piviusoq qiviagassarput tassa taanna. Piviusoq qiviartariaqarparput tassaavoq avannarpariartornitsinni qanoq ililluta taava atorfiit pitsaanerusumik inuttalersinnaaniarigut. Maannakkumut killiffipput ima ilungersunartigivoq naak arlaat qanorluunniit allagarsiuussinerit tamakku tamarmik piugaluartut imaaliinnarluta inuttassarsisinnaanngilagut. Unammillersinnaajunnaaqqavugut qitiusoqarfimmi Nuummi taamannak naalakkersuisoqarfiup tigooqqaannavippai ilinniarsimasut. Kommunerput orniginarsarniartaraluarparput ajoraluartumilli imaaliinnarluta unammillersinnaanngilagut kommuni inatsisitigut pituttoqqavoq aningaasarsiatigut qanoq inissisimasussaatitaanermut. Qanorluunniit oqalutsigigaluarutta una ajoralugu suna tamaat ajoralugu aap nassuerutiginiartigu ilumoorpoq. Ajornartorsiutigut taakku piupput. Aaqqeeqatigiinniarutta aamma kattuffiit taakkua inulerinermut suliaqartuusut nunatsinni perorsaasut kattuffiit allallu tamakkua tamaasa oqaloqatigisinnaanissaannut ammatittariaqarpugut kommunitsinni. Pingaarnerpaajuvoq taakkua isaanninngaanniit takuniassallugu minnerunngitsumillu meerartagut eqqarsaatigalugit ajornartorsiut allivallaartinnagu aallaqqaataaniilli iliuuseqareertarniarutta qiviartariaqarpugut taakkua sorlerpiarniunut amigaateqartugut tarnit nakorsaat imaluunniit meeqqerisut sorpassuit assigiinngitsut inulerinermut attuumassuteqartut tamakku tamaasa qulaajarlugit inissitassarivagut ajornartorsiuppulli taanna qanoq aaqqiiviginissaa salleq isiginiartariaqarlutigu. Qujanaq. Atassumminngaanniit Aqqalu Jeremiassen, taava Erik Lange, Qulleq, takanna. Uanga isumaga malillugu inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisut, innuttaasut, taavalu aamma kommunimi qinikkat, innuttaasut tamatta ataatsimut immitsinnut ungasittorujussuanngoqqavugut. Oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut kommunimi pisussaaffii aamma eqqarsaatigalugu. Taamaattumik uanga isumaga malillugu pisariaqartipparput oqartussaaffiit pisussaaffiillu kommuni ataaniittut pisinnaasariaqartut aamma innuttaasunut akulikinnerusumik oqaloqateqarnerit naapisimaarnerillu suliarisassagaat. Uani innuttaasunut sammisassaqartitsinerinnera eqqarsaatiginera kisianni aamma oqaloqatigiinnerit, oqaloqatiginninnerit itinerusut. Ukiut sisamakkaarlugu qineqqusaarneq iluatsillugu taamatut ataatsimiisitsiusattarneq innuttaasunut pinnagu ukiut sisamakkaarnagit akulikinnerusumik qinikkat innuttaasut oqartussaaffiillu oqaloqatigiinnerusariaqarput taava nanissuarput suleriaaseq sukkanerusoq qaqugu sumilu toraassanerlugu. Aamma uani pimmagu inulerisunut sulisunngornissaq pilerinarsarniarlugu qanoq iliuuseqarniarpisi? Inulerisunut sulisunngornissaq pilerinarsarniarlugu oqaloqatigiinnerit aqqutissaapput. Oqaloqatigiinnikkut angussuarput qanoq pitsaasumik sulineq ingerlassinnaassallutik, ingerlassinnaanerlutik, taamaattumik amigaataasorujussuaq kommunip iluani innuttaasut qinikkat suliffeqarfinni sulisut oqaloqatigiittarnerat. Taanna pisariaqarpoq ukiuni tullerni. Erik Lange, Qulleq, qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Anton Frederiksen, takanna. Aap, Jens Iluavissuarput. Qujanarsuaq apeqqummut, Lissi. Tassa apeqqut pisariaqarujussuartut pingaaruteqartorlu saqqummiuppat ilumoorpoq imaaliallaannarlugu kivikkuminaattoq. Aamma isumaqarpugut Naleqqami pikkorissaanerit pingaartumillu aamma inulerisut akissarsiaqarnerinut tunngasut pinngitsuunngivillugit tamakkua oqaluuserisariaqarpagut oqartoqaraluarpalluunniit politikkikkut tamakku aalajangersagassaanngillat, kisianni politikerit nassuerutigisariaqarparput inulerisut akissarsiaanut tunngasut pinngitsooratik iluarsineqartariaqarput, tassa takusaareerparput inuit inulernermik suliaqaraluartut ilaatigut allamut nuuinnartartut akissarsiakkinnertik pissutigalugu. Tassa inuit ukioq ataaseq tikillugu utaqqisartut oqariartuutitit, Lis Møller apeqqutitit ilisarnartorujussuupput. Kisianni inuit sulerusunngitsut ingerlaannaq normimik tuniorarneqartarput. Ila pissutsit ajorput, aaqqittariaqarput, nunat inuiaat aallaavigalugit, qitiusumiit inatsiserpassuit aporfiugamik kommunimut, kommuni sulinermini millionerparujussuit atorpaat, taamaammat qitiusumi saaffiginninneq qinigaajumaartugut, tamaviaarutigisariaqarparput Avannaamiut tusaaneqalertariaqarpugut, maanga naapertuuttumik utoqqartatsinnut, sanngiinnerusortatsinnut, innarluuteqartunut, assigiinngiiaartunut kiffartuussineq pitsaanerulertariaqarpoq. Inatsit naleqqussartariaqalerpagut, taamaammat taanna tamaviaarutigissavarput. Qanoq pilerinarsaarniarpisiuk inulerisut sulerniarnissaq? Tassa oqaatigereeraluarpaa, ukiorpassuit qineqqusaarutigineqartarput nalinginnaasumik akissarsianut akuleruttoqartanngikkaluarpoq. Kisianni ersaralluinnartumik Naleqqamiit oqarpugut, bacheloritut ilinniarsimasut ilinniartitsisutut ila inulerisut aamma orisiaqalerniarlik, bacheloriupput tamarmik, naleqqussaaffiginnittartigit, taava pilerinartunngussaaq. Naleraq qujanaq, taava tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Aap, qujanaq. Tassa apeqqut una pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma aallartikkatta oqaatigivarput nuna tamakkerlugu isumaginninnerup iluani aaqqissuusseqqinneq pisariaqarluinnalivippoq. Ukiut kingumut qassit oqariartuutigivarput kommuniminngaanniit killiffik aallaavigalugu kivitsisinnaassuserput killeqarpoq. Kommunini kivitsisinnaassuserput killeqaleqqavoq maannakkut. Kingumut qiviarutta 2000 missaaniit eqqaamassavarsi, kommunit isumaginninnerup iluani kivitsisinnaassusaat eqqartorneqarnerai qaffakkaluttuinnarnerani suliniuteqartoqartarpoq kommuni nukittuneroqqullugit. Pilersitsisoqartarporlu qitiusumut inissinneqakkajuttumik. Taakkualu atorfiit suminngaanniit inuttalerneqartarpat, kommunini misigititaqarluartut ilaatigut tassunga atorfinni nussorneqartarput. Taamaalilluni oqimaajutaq nikikkiartornikuuvoq kommunini ilisimasat aammalu nukiit inunnut qanimut sullisserusuttut, aamma ilaatigut eqqissisimanerullutik sulerusuttut qitiusumut sulinertut nuutsittarnikuuaat. Taamaattumik kommunimut taakkua pilerinarsaarniarpisi? Pisariaqarpoq kommuninut nukiit amerlanerit assaat kissalaartut aqqutissiuunneqartariaqarput, taanna Naalakkersuisut Inatsisartullu peqatigalugit aaqqitassaavoq. Kingullermik ukiaq suliaqartoqarmat utoqqarnut innarluutiginullu sullissinermi oqariartorpugut siunertat pitsaasut kisianni kommunit kivissinnaanngisaat assassaqartinnginnatsigit tamakkiisumik. Taamaattumik aaqqissuusseqqissuugut, aaqqissuussaaneq tamaat qiviarlugu nuna tamakkerlugu. Taannalu kommunit kisiat kivissinnaannginnatsigu aamma partiit akimorlugit suleqatigiissutiginngikkutsigu aaqqikkiartorsinnaanngitsoq. Naalakkersuinikkut Inatsisartoqarnikkullu tamanna suliassaq peqatigiissutigissavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit qujanaq, taava maannakkut Demokraatininngaanniit Heidi Møller takanna. Ja. Siullermik eqqaarusunnarpoq sooruna inunnik isumaginnittoqarfik taama isumalluutaatigisoq inuiaqatigiinni. Sooruna sullitassat taama ikiliartortigisut. Qanoruna ikilisarniarigut. Siumoorluni iliuuseqarnikkut sullitassat inuit isumaginnittoqarfianni pisussat iliuuseqarfigeqqaartariaqarpugut, tassunga killinnissaa utaqqiinnarnagit, taamaammat suliniut uani-eqqaartariaqarpoq pinaveersaartitsineq, immaqaluunniit pinaveersaartitsineq taanngikkaluarlugu inuiaqatigiinnik ineriartortitsineq nukissalli ikiliartortillugit. Kisiannili inunnik isumaginnittoqarfik apeqqutaanut tunngatillugu pitsanngorsassappata taakkua suliaqartut issiaqatigalugit taakkuummata qanimut sullissisuusut ilisimaareqqissaarpaat suunukua equngasut sooruna taarseraanni taama annertutigisoq. Qitia taassuma paasineqartariaqarpoq, ilagaluarutsigit aningaasarsiat ilagaluarutsigit ajornartorsiullu aaqqinnatigut kaaviiaartuassuugut tassani qineqqusaarutaajuaannavipporlu taanna. Uagut Demokraatininngaanniit naqqani sunaana pissutaasoq taarseraannermut iliuuseqarfigerusupparput sullitallu aamma ikilisarnissaat innuttaasunik nukittorsaanikkut ingerlatissavarput. Demokraatit qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Parnannguaq Mathiassen takanna. Ilumoorputit ilissi siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalerniarlutik pitsaasumik aqqutissiuunneqartanngitsut arlalipparujussuit maani kommunitsinni tusartarpagut aamma ilisimavarput. Taamaattumillu kommunimi pitsaassusilimmik inunnik isumaginninnermi suliaqarnissarput aammalu pitsaasunik aqqutinik pilersitsinissarput sinaakkusiuinissarput pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Sulisinnaajunnaarnersiutillit isumaginninnermilu ikiorneqartariaqartut pitsaasumik ikiorserneqartannginnerisa kingunerisarpaat aningaasarpassuit amerligaluttuinnartut atorfissaqartinneqalertarnerat. Ulluinnarni susassaqartinneqarneq ajorput, tassa imaappoq sulisinnaajunnaarnersiuseriarlugit susassaqartinneq ajorpaat, ornitassaqartinneq ajorpaat, taakkulu inuit tamaviaarlutik ulluinnarni inuulertarput aqqutissiuunneqannginnertik pitsaasumik pissutigalugu. Tamanna ajornartorsiut innuttaasunut ajorsartunngortinneqartarnerannik takussutissiivoq. Pitsaassusilimmik sullissisariaqarpugut, sulisunik ineriartortitsisariaqarpugut, suunukua sinaakkutit, suunukua inatsisit malinneqarniartut. Sulisunut tamakku ersarissarneqartanngippata inuiaqatigiinni katagakkagut amerliartuinnassapput. Taamaammat taamaaliunnginnissatsinnut akissaqannginnatta ingerlariaqqittariaqarpugut, Siumumillu uagut taanna sinaakkusioqataaffigissavarput. Qujanaq. Apeqqut siulleq partiit qineqqusaartitsisut tamarmik akereermasut maannakkut immiuteriikkamik takusaqassuugut, tassa Qaanaaminngaanniit apeqquteqartussaq maannakkut takusaqarfigalugulu tusaassavarput, taanna tusaaqqaalaariartigu. Avannaata Kommuniani qineqqusaartunut tamanut qineqqusaarluarnissassinnik kissaappassi. Apeqqutissara Ilulissap avataaniit nunaqarfiit. Nakinngaanniinnavi Ilulissat nunaqarfiani aallartillugu Siorapaluk ilannguullugu avannamut Avannaata Kommuniani. Illut kommunip illuutai ukiorpassuarni napasut attartortunik akilersorneqartut asserfallassimaqisut kiammita suliniarfigalugu tamanna ingerlakkusuppaa. Kommunip illuutaani najugaqartuulluni akineqartarneq Namminersornerullutik Oqartussanut illuutai. Kisianni taamaattoqannginnamik. Kommunip illuutai illoqarfiit taakkua pereekkakka Ilulissaninngaanniit Qaanaamut nunaqarfittaat tamavimmik ilanngullugit kommunip illuutaani ineqarmata. Tassalu inissisimaanerlutik Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aqutsineq ingerlanneqarpoq, kisiannili kommuni illuutigimmagit taakkua kiap sulissuteqarfigerusuppai. Aap, tassa kommunip illuutai isorliunerusuniittut, aserfallakkiartortut, aserfallataaliniarlugit kikkut iliuuseqarusuppat, kikkut siulliorusuppat. Aap, Erik Lange, Qulleq, takanna. Soorunami pisariilerujussuuvoq aamma innuttaasut pitsaasunut ajunngitsunillu najugaqarnissaat kommunimi isumagissallugu aamma uani uanga isumaga malillugu ilaatigut illut pisoqarujussuupput, qangarsuarli najorneqarput, sivisoorujussuarmillu akilersorneqarlutik, ullumikkumut suli akitsoraluttuinnarlutik. Illut pisoqalisut innuttaasunut tunniunniartigit najugaqartut kommunip pigisai. Taavalu nutaanik kommuni aamma sanalluni. Uku illut pioreersut aamma taakku iluarsartuunneqarnissaat apeqqutigiimmagit tamakku illut pioreersut qanoq? Illut pioreersut pisoqalisut soorunami iluarsaanneqarnissaat pisariaqarpoq, kisianni kommuni nutaanik sanaartornissaat taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, inillu massakkut kommunip pigisaa akitsoraluttuinnartut. Innuttaasunut tunniukkutsigit immaqa peqqissimissutiginavianngilaat kommuni aamma tamanna. Taamaattumik uanga isumaga malillugu Qullermi isumaqarpugut kommunimi tamani aamma avannarpasinnerpaaq angullugit nutaanik Kommuni illuuteqartariaqartoq, illuuteqartariaqalersoq pisoqalisut innuttaasunut tunniullugu. Kisianni taamaakkaluartoq Qaanaami eqqaanilu sanaartornermut sanaartortitsineq ukiuni kingullerni angallassinerlu eqqarsaatigalugu atortussanik angallassineq eqqarsaatigalugu pisariusoorujussuanngornikuuvoq, taamaattumik qinigaasussat tulliit piffissaq siulleq atorlugu qanorlu suleriaaseqarnissaq siunertaralugu Qaanaami sanaartornermut pilersaarusiaq nutaamik suliarineqartariaqarpoq. Ullumikkut maani qanittutut tikiinnarlugit atortussanik nassinneqarsinnaanngillat imaalitsiaannaq. Qullammiit ukiumut Erik Lange, ataasiaannarlutik marloriaannarlutik aqquteqartarnerat pissutigalugu. Erik Lange, Qullermik qujanaq, taava tulliuppoq Jens Napaattooq Naleqqaminngaanniit, takanna. Qujanaq, tassa pingaaruteqartorujussuaq Kona Isaksen Nielsen Qaanaaminngaanniit apeqqut qaqilerpaa. Tassa nunaqarfinni sanaartorneq ukiorparujussuarni uninngaannanngilaq, kisianni aamma aserfallatsaaliineq, kommuni tamakkiisumik kivissinnaanngisaa kommuninut, kommunerujussuit ilutigalugit aammalu 2009-mi illup pilersinneqarnerani 100 millioner qitiusumik nuunneqaqqimmata aporferujussuanngornikuuvoq. Nutarterisinnaanermut killeqartorujussuanngorpoq. Avannaata Kommuniani sanaartornermut inissittakkavut aningaasat 100 millioner qiviaraanni nassuertariaqarpugut, kisitta kivissinnaanngilarput, nutaamik eqqarsaaqqittariaqarpugut, ilinniartitsisut illui ullutsinni naleqqukkunnaarput, pitakuit aatsaat peqqutigineqartut, inunnik kiffartuussisut illui naleqqukkunnaarput, inuit namminneq nutaanngitsoorujussuarnik ineqarnerat, akisut allaat akilersuinerat, ingerlaqqissinnaanngilaq, qitiusumik maannakkut qinigaasussaasugut peqatiserisariaqarpagut tamakku aaqqinneqarnissaannut, aamma nutarterisariaqarpugut, taamaammat uagut nunaqarfinnut Naleqqami ilungersuutigivarput nammineq illuliarineqartartut siornatigut iluatsittartut 95.5 qanoq iliuuseqaqqittariaqaleratta. Isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilagut, assanik amigaateqarpugut sanasunik. Taamaammat nutartissappata sanasussaqaleqineq ilutigalugu nammineq illuliassat aqqutissiortariaqarpagut piarnerpaamik nammineq ikioqatigiit sanallaqqissut nunaqarfimmiut kivitseqatigiillaqqissut apeqquteqaatigisaannut ujartugaat ajorluinnartumik ineqalersimasut taamatut isiginngitsuusaarneqarsinnaanngillat, politikkikkut sumiginnaqaaneruvoq. Naleqqami taasissaasua tamaviaarutigissavagut. Aserfallatsaaliornissaa taanna qanoq eqqarsaatigivisiuk? Oqarnittut aserfatsaalinissaanut akissaq killeqarpoq, kisitta kommuni kivissinnaanngilarput. Ila qitiusumik maannakkut Namminersornerullutik Oqartussat 5500 inissiaataat 200 missaaniittunut ajunngillat, milliardiminnguaq atorniarniarput, inissiat 75 procentimik akii qaffaqqillugit arraa kikkut akissaqartissagamikkit, maani naleqquttumik politikkeqalertariaqarpugut, pitsaanerusumik aqqutissiuisariaqarpugut inuit akilersinnaasaanik, aaqqissuussisinnaavugut sapinngilagut, Naleqqami taasissuusi. Piffissaq qaangiuppoq, kiinissamut Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq qujanaq, taava Lars-Erik Gabrielsen Siumuminngaanniit takanna. Tassa assigiinngissuterpeersarpoq. Akissaqanngillat, sanaartornermut 100 millioner missiliorlugit akissaqarput taamaallaat. Akissaqarpusi. Taamaammat una nilliaatiginngippat takornariaqarnermut tunngasoq nunaqavissut ingerlattariaqarpaat. Avataaninngaanniit aningaasaliisinnaaneq matusariaqarpoq, aningaasarpapiluunersuit ukiut tamaqqeqqissaasut kommunissinninngaanniit aniapput. Ullut tamaasa skuutererput nunaqqatiginngisasi, nunaqqatissi suliarisinnaasaraluat taamaammat. Illuutit aserfallatsaalinissaat. Aserfallatsaalinissaanut oqariartuunaavoq isaatitsiffissagut isaatitsiffiginnginnatsigit tamaat killissimavugut allaat sumulluunniit akissaqarata. Takornariaqarneq isaatitsivigisariaqarparput. Massakkut milliardit tungaanut Ilulissani kaavipput. 10 millioner inorlugit selskabsskatti illoqarfissinni maanga pisarput kommunissinnut. Mittarfissuaq ammarpat 3-4 milliard naatsorsuutigineqarpoq 35 tungaanut isaatitsissutigineqalissasut. Taakkununngaanniit ilaasariaqartugut innuttaasutut piginnittuulluta, avataaneersut piginnittuunatik, umiarsuarsuuppata allaappataluunniit nunap maani inuiaat pigisariaqarpaat, taamaammat akissaqarpugut, aserfallattaaliissuugut nammineq akilikkatsinnik, taanna periarfissarivarput, atussuarput. Illunik aserfallatsaalii imaluunniit nutaanik sanaartornissaq taanna qanoq eqqarsaatigivisiuk? Aserfallattaaliisoqarsinnaavoq, kisianni kiisaluunniit ilisimavaa aamma aserfallattaaliineq imminermini akikitsuuneq ajortoq. Nutaanik sanaartorneq pisariaqarpoq. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Eqqaaneqareerpoq massakkut siuttuusimasut aamma pilerseqataaffigisaat 95.5-imi teknikkikkut arlaatigut akornuteqalaaginnartoq. 5 procentia innuttaasut akiligassaat kommunimi aamma ernisussiortuusinnaavugut ikiuulluta taassuma illoqalersinnaasunut oqilisaatitut atorsinnaallutigu imaanngitsoq illut seqummakkut ajoraluartumik taamaappoq illugineqarsinnaanngitsut peertariaqarput nutaanillu taarserlugit. 5 procent kommunip akileqataaffigisinnaavaa. Piffissaq qaangiuppoq, aap. Tassuuna erseqqissaatigilaarlugu 95,5 taanna taagorneqartoq ila ineqartuusup sananiartup nammineq 5 procent pigalugu 95 procentimik taperneqarluni taanna periarfissaq 95,5 taanna taaneqallattariarmat taanna taalaarpara. Taava Atassuminngaanniit Knud Kleemann Kunorsu, takanna. Aap. Aap, apeqqummi qujanaq. Tassa kommuni inissiaataa ilumoorpoq, aserfallatsimaqisut maanna kommunimi inissiaatigineqarput. Kisianni kommuni sumiginnaanngilaq inissiaatiminut. Ukiut tamaasa aserfallatsaaliinermik aningaasaliisarpugut kommunalbestyrelsiminngaanniit. Aamma aatsaat taama sanaartorneq annertigisoq nunaqarfitsinni imaluunniit illoqarfitsinni aallarnisalerparput ineqqortutsi aallaavigalugu aningaasalersuileratta. Taava imaappoq nunaqarfiit allat qiviarneqarnikuusimanngitsut ukiut siuliini aatsaat maanna ukiut sisamat kingullerni sanaartorlutik sanaartorfigineqarlutik aallartipput. Taamaammat aamma tullinnguutissavagut ukua kommunit illiutai. Pisat iniaasat suleqatigalugu. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq sanaartortoqanngitsoq imaluunniit akissaqanngitsigut kommunit illiutaata aserfallatsaalinissaanut. Kisianni apeqquteqartup erseqqissarpaa ilaa sorliunerusunik illut aserfallattorujussuit apeqquteqartup apeqquteqarnermini aallaavigivai, tamakku qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Tassa uani iserliinerisinuinnaanngilaq, immaqa kommunitsinni tamakkiisumik kommunit illiutai aserfallannikorujussuupput, taamaammat ukiumut aningaasaliisarpugut kommuniminngaanniit aserfallatsaaliinermut aningaasaliissutit. Qujanaq. Aap. Atassuminngaanniit Knud Kleemann Kunorsu. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Lene Ravn Davidsen, takanna. Qujanaq, aamma Corner Isaksenimut qujanaq apeqquternut. Tassa ineqarneq massakkut nunatsinni ineqarnermi immaqa oquk aammalu aserfallannikut illut amerlavallaartut ajornartorsiutaapput annertuumik. Taamaattumik soorlu aatsaannguaq aamma Heidi oqarneratuut aaqqiigallarnerpassuit pijunnaarlugit aaqqissuussaqattaarnersuit pijunnaarlugit isumaqarpunga aamma aningaasat pitsaanerusumik atussappata inissianik nutaanik sanaartorneq aallartittariaqartoq. Piffinni tamani. Taamaattumik aamma sanasunik imaluunniit illuliortunik suliaruminnittarsiussisarneq fagentreprisinngorlugu uterteqqinneqartariaqarpoq, massakkut sanaartorneq taama kvadratmeterimut akisutigitillugu akilersinnaanngitsumik massakkut sanaartorneq ingerlammat. Taassuma saniatigut aamma Avannaata Kommuniani inissaaleqisut 744 aamma eqqartorneqartariaqarput. Taakkunani illoqarfinniinnaq eqqartorneqarpoq. Nunaqarfiit uani suliluunniit inissarsiornerat eqqartorneqarani. Taamaattumik inissiat nutaat piffinni assigiinngitsuni sanaartorneq aallartittariaqarpoq. Nutaanngitsut aserfallannikut aaqqissuuttaqattaaraluarutsigit aningaasat amerlavallaat atussavagut. Qujanaq. Aningaasartaqartussaammat aningaasartaat suminngaanniit taassuisi taava? Oqaatigivara aatsaannguaq fagentreprise atorneratigut hovedentreprisit qaffattorujorujussuarnik aningaasanik illuliornermut atortitsisaqamik. Taamaammat fagentreprisimi ammukarutta sanaartornermi akit apparneqarsinnaapput taamaalillutik taama sanaartukkagut amerlasinnaallutik. Aap, tassa fagentreprise firmat mikisut, suliffeqarfiit mikisut agguarlugu taama periarfissaq. Aap, taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Arnaarannguaq inuusuttoq takanna. Uanga ajunngilaq. Tassa apeqqummut utilaarta. Tassa apeqqummik pineqarpoq attartortoq. Attartortullu aamma attartukkaminik aserfallassimasumik ajornartorsiutai. Tassanilu aallaaviuvoq inatsisip nalunaarutaa. Nalunaarumilu allaqqavoq boligafdelingimi taassuma pineqartup aningaasaqarnerani aqutsinissat eqqortut malinneqassasut taannalu aamma kommunalbestyrelsip eqqummaariffigisarpaa. Qinigaaffiup siuliani ima iliortarnikuuvugut, aningaasaliilluta immikkut boligafdelingimiit kommunimut piginnittuusumut aningaasat ilineqartut utertillugit. Pissutigalugu attartortut oqinnerusumik najukkaminnik aserfallattaaliissuteqarnissaat aqqutissiuullugu. Taamaattoq inatsimmi uniuinermi tunngaveqarnertillugu taamak Peqqusaajunnaarnikuuvoq kommunalbestyrelsi. Siunertaq uani oqaatigineqartoq aqqutissiuunnikuugaluarparput inatsimmillu aporfilerneqarluni. Tassa uani qinigaaffik aggersuk inatsisitigut arlariitsigut aaqqissuussinermut tunngaveqartariaqarpoq. Aamma attartornermut piginnaataaffiit eqqarsaatigalugit kommunalbestyrelsi oqinnerusumik piginnittuusutut attartortitani aaqqissuussinnassaanut inatsisit aamma tulluussarneqartariaqarput. Inatsisit piupput, allanngortinneqarsinnaallutik Inuit Ataqatigiinnullu aamma taanna suliassaq attartortunut oqinnerusumik aqqutissiuussiniarluta suliariniarlugu ingerlakkumaarparput-taaq. Qujanaq. Aap, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taava maannakkut Inersuarminngaanniit apeqquteqartitseqqissaagut. Tunga takanna. Apeqquteqartussaq tulleq tassaavoq Edvard K. Eliassen, taanna qassusersorluni killeqarfinnut tunngasunik apeqquteqassaaq. Edvard, takanna. Siorna maj 26-ani kommunalbestyrelsimi siunnersuuteqarnikivunga Upernaviup eqqaani qaleralinniarnermut Kristi killeqarfiisa ilepparneqarsimanerat kingumut uterteqqinneqarnissaa silavartillugit. Tassani siunnersuuteqarneq pissutigaara, killeqarfiit ilepparneqarnerisa kingunerisaannik qassit taarsernerat amerlanikiimmata, imaluunniit amerleriarnikiimmata malinnaatilimmik. Killeqarfiit taassuma silavaqqinnissaat siunnersuutiginikuuara, suli maannamut siunnersuutinik akineqarnikiinngilanga, aamma tusagaqarnikiinngilanga. Qilalikkat pisuutinneqarsinnaapput, kisianni uanga isumaqarpunga innarliinerpaat tassa qassit amunngitsunik amerliartuinnartut. Kisianni taava qinigaaguni sulissutiginiarpaa killeqarfiit silavaqqinnissaat. Qujan. Aap, qaleralinniarnermi qassusersorsinnaanermut killeqarfiit qanoq nikisinneqarsinnaanerat pillugu apeqquteqartoq, taaka Qullerminngaanniit Erik Lange, takanna. Aap, apeqquteqartumik qujanaq. Tassa uanga taanna ilisarisimalluinnaqqissaartuuara. Ukiuni sisamani kingullerni qassusersorluni aalisarnermi ajornartorsiutit annerpaartarivaat, qassusersorluni ileqqoqqusaaqannginneq kommuni tamakkerlugu peqarpasikkunaraluarpoq, eqqartortaraluarparput, eqqartorneqartaraluarpoq, kisianni tamakkiisumik atuutilersinneqarneraluunniit iluamik paasinikuunngilarput. Kisianni tassa taamaakkaluartoq piffinni tamani Ilulissat eqqaani, Torsukattammi, Uummannap eqqaani, Upernaviullu eqqaani killeqarfinnik tiffartiterinerujussuit pinikuupput, ileqqoqqusaasannguit kingulliit atuuttut eqqarsaatigalugu. Taamaattumik akuerineqarsinnaanngitsumik massakkut qassusersorluni ileqqoqqusaaqarneq Avannaata Kommuniani atuuppoq piffinni tamani. Killeqarfiit nikisinneqarsinnaanissaat uani aamma. Killeqarfiit nikisinneqarsinnaanerat taanna pinngitsoornani pisariaqarpoq. Killeqarfiit qassusersorluni ileqqoqqusaannik killeqarfiusimasut siornatigut atuuttut kommunerujussuit kattussuutinngikkallarmata atuuttut kommunimi aalisartunillu ajornartorsiutigineqarnikuunngillat. Taamaattumik taamatut isikkullu taakkualu uterteqqinneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq ullumikkut aalisarfinni paarsinermut immaqa naqqanut allaat tamarmik sunniunnerluttorujussuuvoq, killeqarfimmi tiffartiterineq piffinni tamani. Piniarfitta naqqa paarinerluttorujussuanngorparput kommuni ileqqoqqusaata malitsigisaannik, taamaattumik iluarsisariaqarpagut, ilisarisimalluinnaqqissaarlugit suleqataaffigerusuppakka uanga taakkua. Qujanaq. Qullerminngaanniit Erik Lange, qujanaq. Taava maannakkut Inuit Ataqatigiinninngaanniit Arnarannguaq inuusuttoq. Yes, tassa killeqarfiup silavarterneqarnissaa eqqarsaatigalugu ilumut aalisartut atuisut tassa Ilulissaniinnaanngitsoq kisianni imaat. Ilulissat avataani aamma aalisartut ikakkamik, aamma ikakkamik. Taava killeqarfiup silavarterneqarnissaa sulissutigineqarsinnaavoq atuisut peqatigalugit. Tassa atuisut peqatigiiffiit eqeersimaartorujussuarmik suleriuseqarput. Taakku aamma siulersuisoqarfeqarput eqeersimaartunik, qujanartumik. Taava killilersuiffiit ilaatigut apoqarfik Aalisartussuusarput, aalisartut iluinni suleqatigiiffiusussaagaluartuni aporaaffinngortitsisoortartut. Pilersaarutit eqqarsaatigalugit pisinnaanngilaasi. Aap, Bent Kristiansen, ilassuteqalaassaaq. Uani apeqqummi aamma marluit qissimmitassaapput. Siulleq taanna killeqarfinnut attuumasoq tassa atuisut peqatigalugit tunaartalernissaa. Tassanilu pingaarnerpaasut ilagisarpaat tassa atuisut ilisimasaat. Aappaattullu qassutaarsiutinik oqaaseqarputit. Aammalu tassani qassutaarsiutinik malitsitsinermik nalunaarutikkut allassimasunik nakkutilliisussaatitaanerup oqippallaartumik isigineqarnera. Kommuni nakkutilliisussaataanngimmat. Taamaattumik nakkutilliisussaatitaaneq tassani aamma sukatigassaavoq taannalu qitiusumik aamma inissisimasoq isumaqarpunga partiit tamatta ataatsimoorussinnaanngipput aamma aalisartut peqatigiilluta taamaalilluta aamma pisortaqarfiit nakkutilliisussaanerup atuutsinneqarnissaa sukannilernerusumik anguniarlugu. Kommunimut akisussaaffinngorlugu. Tassa naamik kommunimut akisussaaffiunngitsoq oqarpunga. Aap. Tassa nalunaarut malillugu pisortaqarfikkut, aap, allallu akisussaaffigillugu kommunimut akisussaaffinngorlugu. Taanna nalunaarummi allaqqanngilaq inatsimmi, aap, allaqqavoq pisortaqarfinni nakkutilliisussaaneq inissisimasoq kommunimiunngitsoq. Aap. Taava, Atassuminngaanniit. Aap, Ivart, una apeqqutit assaritsorujussuuvoq aamma utikariarneqartorujorujussuuvoq Upernavik eqqaani. Taava imaappoq Upernavik eqqaani aalisarnermut ataatsimiititaliap kingulliup uumap qaleralinnut qassassanneq tusarniutigereerlugu ilerparnikivaa, killeqarfiit ilerpaallannikivaa, taannaavoq. Ilumoorputit, qassasserfiit ukua atuisut peqatigiilluinnarlugit tassani aamma oqaloqatigalugit atuisut peqatigalugit aamma killeqarfiit silorneqarsinnaanera aamma uagut Atassumminngaanniit ammaffigivarput aamma uani qassitaarsiitit imaattoq qaqinniarsinnaanera aamma aningaasaateqarfik Miljøfondiminngaanniit taavalu aamma kommuni aningaasaliinikivoq taakkua peqatigiillutik aamma peqatigiiffiit aamma Ocean Nord Kalaallit Nunaat aamma peqatigalugit taakkua qassitaarsiitit qanittut qaqinniarneqarsinnaanera aamma suleqatigiiffigineqarsinnaavoq. Taamaammat una Upernavik eqqaani qaleralinnut qassitinik qassasserfiit killeqarfiit ilerparpallaarsimanera aamma uagut Atassumminngaanniit silavarsinnaaneranik oqaloqataaffigitsoorput. Qujanaq. Aap, Atassumminngaanniit Kunoorsuaq Knud Kleemann, qujanaq. Taava maannakkut Demokraatininngaanniit Heidi Møller. Ja. Nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaanik taakkartortuaannarparput aamma nalunngilarput aalisarneq nunatsinni pingaarutilerujussuusoq. Uanga isumaqanngilanga kommunalbestyrelsimi politikeriulluta uagut qulaaninngaanniit aaqqissuunniarsarissagipput qanoq ittumik ilusilersorneqarnissaa, taamaanikuummatalu aamma suli taamaaqqeriaannartut maani oqalussanngitsugut. Isumaqarpunga aalisartut ilaatigut aamma aporaaffigisorujunngornikuusaat taanna qassutinik tunngasut ningittakkanullu tunngasut qanimut naapitillugit aaqqissuussamik isumasiuinermik ittumik aaqqissuulluakkamik paaseqatigiinnissaanut tassani iliuuseqartoqartariaqartoq. Uagut qulaaninngaanniit eqqoriaqattaarluta iliuuseqaqqaarata. Qassutaarsiutinut imaluunniit piniutaarsiutinut tunngatillugu Ilulissani peqatigiiffiit IAPP assorujussuaq nersugassaavoq, nammineerlutik aallartinnikuupput saliisarneq aallartillugu, taamaalillutik aamma aatsaannguaq eqqaaneqartoq Oceans Nordic-kkut tapeerusullutik nammineerlutik aningaasarpassuarmik aamma tapiinikuupput, aammalu kommuni aningaasaateqartarpoq pinngortitamut tunngassuteqartunik. Uanga isumaqarpunga piffissanngortoq aamma aalisartunut piniutiminnut qassutinulluunniit A/S-båditut taasannguatsiarpaat nassiussuisunik peqartariaqalernermik aallartisarneq pilertariaqartoq, pinngortitarput paariniarlugu aalisakkallu aamma pinngortitatsinniittut paarilluarniarlugit taanna aqqut siunissami tikittariaqalerparput annaasat piniutaarsiutit qassutillu tigoqqinneqartarnissaa qulakkeerneqartarnissaa anguniarlugu. Demokraatininngaanniit Heidi Møller, qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit kina akissuteqassava? Jens Napaattooq. Qujanaq, tassa pingaaruteqartorujussuaq Ivartip qaqilerpat. Uanga ataatsimiititaliami aalisarnermut piniarnermullu siulittaasuuninni suliarinikuuarput ileqqoqqussaqannginnera ileqqoqqusaqalernissaa siunertaralugu. Tassunga allataatillit umiatsiaararsortut fabrikki tamaasa suleqatigalugit tusarniaanerit ingerlanneqarnikuupput. Aammalu marloriaatinngorlugit sivitsorlugit ingerlanneqarnikuupput. Aamma Inuit Ataqatigiinniit siunnersuuteqartoqarnera ilutigalugu borgmesteriutitaqartut suleqatigiit aningaasat saliisarnermut qaffanneqarnikuupput 250.000-inik. Taamaalilluni 250.000 qaavatigut Qaanaaq 100.000-inik inissiiffigineqarpoq. Taamaalilluni kommunitsinnut 250.000 saliisarnermut siunnerfigineqarpoq, akisussaaffiginngikkaluarpoq ima naqqa saluttarnissaa. Kisianni aamma oqariartortut Ivarti kisimiinngilatit, tusaavagut, aamma tusaanera ilutigalugu ataatsimiititaliami tusaallugit kommunimut oqariartornikuuvugut nalilersoqqittariaqartoq. Kisianni qinersiviit qanillinera ilutigalugu borgmesterimut ataatsimiititaliami angussaqarnikuuvugut una nalilersoqqittariaqarpoq susassaqartut qanimut suleqatigalugit. Nakkutilliisussaatitaaneq qitiusoq sumiginnarpaat, noqqaajuaraluarpugut annertunerusumik ingerlanneqarumanngilaq, nakkutilliisussaatitaaneq sineriatsinni pineqanngivippoq annertunerusariaqarpoq. Taamaammat qinigaaqqittussat nikisinneqarsinnaanissaa qassusersorfiusup qanoq ilissi isumaqarfigivisiuk? Qinigaaqqittussat taamaammat suliareqqittussaavaat killeqarfiit uagut Naleqqaminngaanniit ersarilluinnartumik aalisarfik tattoqikkamik avammut 12 syvmilimi avarparsinnaanera siunnersuutigivarput. Taamaammat ilummut ilorparsimaneq aamma taamaalillugu avarparsinnaavarput. Killilersuineq ingasattajaartumik ingerlanneqarpoq, qilalukkat ilumoorpoq taasatit 120.000 tons qalerallit qaammatit marluk nerisarpaanngooq. Ila taakku ulorianartorsiortippaat, kisianni aamma qassutaarsiutit kisimik pineqanngillat, ningittagaarsiutit aamma salinneqartariaqarput. Immaqa naqqa salitassarujussuuvoq. Taanna uagut peqataaffigissavarput nalilersueqqiffigeqqinneqarnissaa, aamma siunnerfigereernikuuarput, angutereernikuuarput, qinersisoqareerniarpat taanna qaqinneqassaaq. Naleqqaminngaanniit Jens Paatdorf qujanaq, taava Siumuminngaanniit Lars-Erik Gabrielsen. Aap, tassa qularnaatsumik Siumut taasigussi killeqarfiit silavartinneqassapput una Upernaviup eqqaani eqqartorneqartoq pivarput. Aamma ilorparneqarsimanera imminermini eqqumiitsupilussuuvoq, ilisimaneqarpoq kangerluit milikkaluttuinnarneqartillutik annertoorujorujussuarmik navianartut tungaanut sangussasugut. Eqqaamasariaqarparput inuussutissarsiutit illugit marluupput, qassusersortut ningittagarsortullu, umiatsiarsortut ningittagarsortut amerlasuupilussuupput, taakkulu aamma inuussutissarsiutertik ingerlatiinnarusullugu ilungersorput, taamaammat taamatut aalisarfinnik matooraluni qassusersorfinnik ilorpaasaqattaarluni pissusilersorneq ajoraluartumik akisussaassuseqanngitsumik iliuusaavoq. Kukkuneruvoq taamaattariaqarani. Ataqqinartoq Pele Mølleri Sakera 40 timer ingerlaarluni avannamukartarpoq kuulteqarfimmut ingerlaartarluni ullut pingasungajaat ningittagarsorluni taavani aalisariarluni aamma kujammukartarpoq. Piniu taanna atussallugu aamma ullumi ajoquteqanngilaq. Taamaammallu taamatut qassusersorfiit tusalikkagut ilaatigut soorlu Uummannap sulluani ajoraluartumik sikkussaallutik salinneqarnatik imaluunniit peerneqarnatik ajornartorsiutaasartut assorujorujussuaq ajornartorsiutigivaat. Inuussutissarsiortut tamassi tamaasa pingaaruteqarpusi, taamaammat aamma ilussinni oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Ningittagarsortoq qassusersortunngortinneqarsinnaanngilaq, aamma piniutit ukua ataavartumik qassutit atorneqarniarpata soorunami periarfissaavoq, kisianni qimagarlugit, salinnagit, ilaatigut kangerlutta iluani ajoraluartumik avataaninngaanneersut angallatit qassutinnik nakkaatitsisartut aamma tusartarpagut. Akisussaassuseqanngitsumik aalisarneq ingerlanneqarpoq. Qimattariaqarpoq taanna ataqqinartoq aalisartoq, aamma taanna uterteqqittariaqarpoq, piujuartitsineq toqqammaviusariaqarpoq. Aalisartuuvugut, aalisartuugutta piniuteqarpugut, aamma allagartatsinni allaqqavoq annaasagut qaqinniarsarissagagut ilungersorluta qimaannarnagit, malitassaqarpoq. Aap, piffissaatitaasoq naavoq. Taava tassa maannakkut partiit sassartitassatik aamma paarlannissaannut periarfissaqartussaapput. Jens Napaatooq naatsuaqqamik akissuteqariarpat unikkallartussaavugut. Tassa erseqqissalaaginnassavara kommunalbestyrelsimi partiit tamarmik aamma Siumut ilaalluni qassusersortarneq suliarinikuugamikku akuersissutigalugulu. Taanna ersarissalaartariaqarpoq. Ila Siumut illuatungiliuttuugaluarpoq kisianni tapersertarpaatigut. Tusarniaaneq ingerlanneqarnikuummat tapersiinikuuvoq, kisianni nalilersoqqinnissaanut partiilersornata taanna aaqqitassarivarput. Ila partiilersorunnaartut aalisartut aallaaviginiartigit. Aap, Jens Napaatooq, taava Lars-Erik Siumuminngaanniit akissuteqareerpat. Taamaammat taasariaqarissinga allamik siuttoqartariaqaratta. Tukattut aaqqissussagatsigit, piumasaarsortut unitsissagatsigit, sutigut tamatigut. Qujanaq. Aap. Unnuk manna atuarfik Mathias Stockimi Avannaata Kommunianut qineqqusaartitsinermi immikkoortoq siulleq taamaasilluta naammassinialissavarput. Tassa minutsit qulit maanna unillatsiartoqassaaq. Taava taamaasereerpat qineqqusaartut allat maani nikorfalersinnaapput, aamma inersuarminngaanniit apeqquseqartitsiumaarpugut, maanna minutsit qulit unikkallalaarallarpugut, erniinnannguaq isiginnaarlusi tusarnaaqqinniarisi.